Ça va aller. Voilà ma petite Sarah. Endors-toi au bruit de l'eau. T'inquiète pas, papa veille sur toi ma puce. Et fais de beaux rêves. On a passé une merveilleuse journée aujourd'hui, à scruter l'horizon de ce pont et à voir toute l'étendue de l'océan. Mais l'air marin fatigue beaucoup alors, à présent, il est l'heure de se reposer. Passe donc une excellente nuit et endors-toi au bruit de l'eau. Papa va rester près de toi à repenser à cette merveilleuse journée passée avec toi, mais aussi à toutes les autres aussi. Tu sais ma puce, chaque instant passé près de toi a été un moment de bonheur. Tu es ce qui m'est arrivé de mieux avec ta maman. Tu y ressembles beaucoup. Allez Sarah, ferme tes yeux maintenant et endors-toi au bruit de l'eau. Repense à ta maman. Je sais qu'elle te manque. Elle me manque beaucoup à moi aussi. Mais ne t'inquiète pas, bientôt on va la rejoindre. D'ailleurs, j'étais loin d'imaginer que ce voyage nous y emmènerait aussi vite. Ce n'est vraiment pas ce que j'ai pensé quand on a embarqué dans ce gros bateau. Allez ma chérie. Allez Sarah. Endors-toi au bruit de l'eau. Voilà. C'est bien. Enfin tu dors. Je m'allonge à côté de toi et veille sur toi. Bientôt, nous allons retrouver maman. Elle nous manque tant. Elle nous a quittés il y a 1 an. Je n'aurais jamais pensé qu'on allait la rejoindre si vite. Mais vu la vitesse à laquelle le niveau de l'eau monte dans notre cabine, il n'y en a plus pour très longtemps. Je n'aurais jamais cru que ce navire, que le Titanic, allait nous emmener jusqu'à toi, ma chère épouse disparue. Je vous aime. Allez, à mon tour de m'endormir au bruit de l'eau.